Ауыл адвокаттары. Мостай Кәрим. Дауамы. Ергә тапшырҙылар. Әле үҙе тере саҡта Силсәүит Кәшфулла таш ҡойманың арт яғына сирәм бүлеп, шуны зыяратҡа ҡушып кәртәләтте. Бында килергә теләүселәр өҙөлмәй, ә урын бөтөп бара. Хәҙер бит халыҡ, бигерәк тә вафат булғандан һуң, тыуған еренә йәбешеп ята. Бик күптәр ғүмер баҡый әллә ҡайҙа ситтә елгә еленләп, боҙға быҙаулап йөрөйҙәр ҙә йән бирер алдынан васыят әйтеп ҡалдыралар. Мине тыуған тупрағыма, Ҡолоштоң таш зыяратына ҡайтарығыҙ, тиҙәр. Васыят — иман. Ҡайтаралар. Һәммәһенә гүр кәрәк, етмәһә түрә ҡаразатының гүренә лә түр кәрәк. Йәнәһе, дәрәжә ҡуша. Яңы кәртә кәртәләп бөткәс тә, элекке ҡараҡ, хәҙергеһе көндө хөрмәтле ялда йөрөп ятҡан Моратша лавка алдынан уҙышлай ағыуын сәсеп китте. «Һиҙҙегеҙме, ағай-эне?» — тине ул, оҙон һөйән бүрәнә өҫтөндә теҙелешеп ултырған ағай-энегә. «Беҙҙең Силсәүитебеҙ ҡала начальниктарына эйәреп, үҙенә Сәхрәлә дача ҡорорға самалай ахырыһы. Хи-хи!» Моратша, быҙлауыҡҡа баҫҡан йәш быҙау шикелле, ике аяғын ике яҡҡа тырпайтып, арт һанын һөйрәтеп саҡ атлай. Ана теге саҡта уны Лекаревка ауылының һыйырын яңы яуған өрпәк ҡарҙа эҙ юғалтыр өсөн сабата кейҙереп урлап ҡайтҡанда, артынан баҫтырып, арба кендеге менән билен төйөп ебәргәйнеләр. Ҡыш буйы мейес алдында ҡан төкөрөп ахылдап ятты. Үҙ бәүелен эсеп кенә мантыны, тиҙәр. Йәш ине. Бына хәҙер, ҡартлыҡ көнөндә, тимер кендектең ырымы яңынан килеп сыҡты. Нурислам, йәнәһе, уның һүҙен дә ишетмәй, үҙе һүҙ башланы. «Былай йән-фарман сабып, әллә лекарь урыҫтарынан бил һылатырға йүнәлдеңме, Моратша? Туҡталып та тормайһың!» «Таҙ!» — тине теге. Тиҙ үк арышылды. Ҡараҡ дөрөҫ семтене. Малай саҡта алдар ярайһы ғына таҙ ине. Бында һөргөндә йәшәгән поляк докторы, тегенең сәсен эҫкәк менән берәм-берәм йолҡоп, таҙына һаҫыҡ май һөрттө. Баш шулай итеп рәткә керҙе. Хатта һирәгерәк булһа ла яңы сәс тә сыҡты. Был хаҡта шул яуыз Моратшанан башҡа хәтерләүсе лә юҡтыр. «Тфү, ошоноң менән бер зыяратта ятаһы бар бит әле!» — тип бошондо Вәлинур тигән мыжыҡ ҡарт. «Ҡәберең йәнәшә туры килһә, тупрағыңды ташып бөтөрөр!» «Ятмай ҡайҙа бараһың?» — тип килеште Нурислам. «Ер аҫтындағы тағы бер хәл, ер өҫтөндә сыҙап торабыҙ бит әле шундайҙарға!» «Әммә, йәмәғәт, ер өҫтөндә бер ғүмер йәшәйһең, ер аҫтына мәңгелеккә китәһең!» Үҙенекендә торҙо Вәлинур. «Мин Моратша менән бергә ятырға риза түгел. Уға бүтән урын тапһындар. Шундай ҡарар сығарып ҡалдырырға кәрәк». «Законда ҡаралмаған», — тип бәхәсте ослап ҡуйҙы Нурислам. Нимә ҡаралмағанды аңлатып торманы. Үҙ көсө етмәгәнде законға һылтай торған ғәҙәте бар уның. Сирәм яғына ла байтаҡ кеше күсеп килгән. Улар ситләберәк урынлашҡан. Уртаҡ ерҙә Силсәүит Кәшфулла, уның йәнәшәһендә алдар Нурислам, Нурислам эргәһендә адвокат Ҡөрбәнғәлегә төйәк әҙерләнгән. 3 ҡыҙыл тәҙрәле теге бәләкәй бейек йортонан уны тәҙрәһеҙ, тар, тәрән был йортона күтәреп килтерҙеләр. Тирмәнсе Миндияр уның арыҡ, еңел кәүҙәһен ҡулда йоҡлап киткән бәпесте сәңгелдәккә күсереп һалған шикелле һаҡ ҡына ләхеткә ҡуйҙы. Кеше ҡулдарының мәрхәмәтен ул, шулай итеп, һуңғы тапҡыр татыны. Мәйет нисек татыһын инде? Татыманы, күрҙе. Юҡ, күрмәне. Уға иң һуңғы хөрмәтте күрһәттеләр. Иҫән сағында ла адвокатты күтәреп алыусылар ҙа, күтәреп сәңгелдәккә һалыусылар ҙа булды. Көмөшбикәһе ниндәй генә һүлпән бисә булмаһын, кейәү йортона төклө аяғы менән килде. Ҡөрбәнғәленең сирле әсәһе тиҙ арала түшәктән төштө. Ошо яҙҙа 2 кәзәләре 5 бәрәс килтерҙе. 3 йылдан һуң һыйырға тейенеп киттеләр. Мәғлүм булыуынса, ул һыйырҙы иҫән саҡта ҡәйнәһе,
һуңынан ире һауҙы. Ала бейәлә йыл аралаш ҡолонлап торҙо. Алғараҡ уҙып булһа ла әйтәйем, колхозға Ҡорбанғәле башын юғары сөйөп, бер ат, бер тай етәкләп килеп инде. Өйгә ҡот ҡунды. Йәмәғәтле ирҙең абруйы күтәрелде. Ирле ҡатындың баһаһы артты. Үҙ тиңдәре менән аралашып, аш-һыуға йөрөштөләр, өҫ-башын бөтәйтеп әҙәм араһына керҙеләр. Ас керер, яланғас кермәҫ, тип тиктәҫкә әйтмәгәндәр шул. Ҡышҡы ҡунаҡ төшөм осоронда кешенән кәмгә ҡалманылар. Хәлдән килгәнсә һый-хөрмәт әҙерләп, өй тултыра ҡунаҡ саҡырҙылар. Үҙҙәрен дә иҫәптән сығарманылар, сираттан ҡалдырманылар. Йәшереп булмай, Көмөшбикәнең аш-һыуға оҫталығы самалы ине. Уның бар белгәне — ҡамырҙың ҡаны юҡ, ярманың йәне юҡ, тип үҙен йыуатыу ине. Ара-тирә йәнә өҫтәп тә ҡуя. Барыр ере баҙар түгел, сығыр ере таҙа түгел. Ҡунаҡтары ла ашҡа төрләнеп, талымлап тормай, табынға килгәнен һыпыртып һала. Ауылдың эрле-ваҡлы ете урамы, етеһе ете төрлө гөр килеп, ана шул ҡышҡы ҡунаҡ-ҡунаҡ уйыны уйнағанда, Алдар Нурислам йортонда бер мәрәкә ғәҙәт башланды. Алдарҙың үҙе шаян, үҙе сая, үҙе ифрат кәрле бажаһы бар ине. Аҡ Яҡуптың атаҡлы бүре һуғыусыһы Суҡмарлы Сәйфетдин шундай ир ине. Әле бал тамырҙарға йүгереп, табын байтаҡ ҡыҙа төшкәс, әлеге Суҡмарлы Сәйфетдин дәртенә, ғәйрәтенә сыҙай алмай, һике ситендә ултырған Ҡорбанғәлене күтәреп ала ла, аҫылынып торған буш ҡабыҡ бишеккә илтеп һала. Кәүҙәһе тап-таман һыя, тик аяҡ-ҡулы ғына инеп бөтмәй. Тәүҙә халыҡ ыҙғыш-ҡыйралыштан ҡурҡып, аптырап, ҡаушабыраҡ ҡала. Шаян бажа шунда уҡ «ә-ә-ә» тип бишекте бәүетә башлай. Ҡорбанғәле лә уйынды ыһ та итмәй ҡабул ҡыла. Ҡалын тауышын нескәртеп тә тормай «мәм-мәм-мәм» тип ҡулын һоноп, бал ҡойолған туҫтаҡты күрһәтә. «Мә, бәпесем, мә» тип Сәйфетдин уға туҫтаҡты тоттора. «Эс тә йоҡла, тор ҙа уйна, тик йүргәгеңде сылатма». Ирҙәр хихылдап, бисәләр сәрелдәп көлөргә тотона. Ауыҙына йоҙроҡ ҙурлығы ҡалъя ҡапҡан бер оңҡот ҡунаҡ кешегә ҡушылып көләм тип, саҡ төйөлөп үлмәй ҡала. «Илаһым, ғәрләнә лә белмәй бит исмаһам, үләм, билләһи!» тип бышылданы Көмөшбикә. «Тапҡанһың, әхирәтем, ғәрләнер нәмә. Ошондай хөрмәт кемгә тейә тағы?» Был һүҙҙәрҙе хужабикә, йәғни Нурисламдың хәләле Баллыбанат, бөтәһе лә ишетерлек итеп әйтте. Харап инде. Һуңғы ваҡыттарҙа оҙон кәүҙәһенә ныҡ ҡына ит ҡуныу арҡаһында тыштан өрөлә, эстән ҡуҡрая төшкән Көмөшбикә юрамал булһа ла хурланғандай итте. Өҫтәүенә, бүре һуғыусыға ҡарап, күңеле иләҫ-миләҫ килеп ҡуйҙы. Былай ғына. Ошо ҡыштан алып, һәр мәжлестә ҡунаҡтар Ҡорбанғәлене бишектә бәүелтеп күңел асты. Бөтәһенән дә былай адвокат үҙе рәхәт сикте. Бара-тора сәңгелдәк йырҙары ла килеп сыҡты. Бына береһе: «Ҡорбанғәле, бәлли-бәү, таҡыяһы уҡалы, бәү-бәү итер бәллеүҙә, ағарғансы һаҡалы». Көмөшбикә лә быға күнекте. Күнекте генәме? Балы үткерерәк кешеләрҙә сәңгелдәккә ирен үҙе күтәреп һалып, үҙе тирбәтте. Ысынлап та, был уйын Ҡорбанғәленең һаҡалына сал кергәнсе дауам итте. Ә ваҡыты еткәс, үҙенән-үҙе шып туҡтаны. Ҡорбанғәлене сәңгелдәккә һалып бәүелтеү ирмәк өсөн генә ҡылына ине. Ләкин Көмөшбикәгә уны ирмәк ваҡытта ғына түгел, кәрәк ваҡытында ла, ҡул осонда ғына йөрөтөргә тура килде. Яусы Нурисламдың ҡыҙға япһарған анау һүҙе «үҙен күтәреп кенә йөрөтөр инем» тигәне раҫҡа яҡын булып сыҡты. Ҡауышыуҙарының тәүге йылында уҡ
бесән өҫтөндә күрше-күлән шундай тамашаға тап булды. Ул заманда һәр айырым хужалыҡ үҙ өлөшөнә тейгән сабынлыҡты үҙе сабып, үҙе йыя ине. Йәш хужа менән йәш хужабикә Имәнлегүл туғайында янып-бешеп кәбән һала. Тәүҙә икәүләп өйәләр ҙә ҡатын менеп тапап төшә. Тағы өйәләр. Байтаҡ күтәрелгәс, ир менмәксе итә. Менә алмай. Текә, бейек. Көмөшбикә һәнәк һабына тотоноп, үрмәләп маташҡан ирен һыңар ҡулы менән генә осаһынан этеп ебәрә. Тегеһе шунда уҡ өйөм өҫтөнә менеп баҫа. Кәбәнде ул нығытып тапай, тырмаһы менән һуҡҡылап, һәр яғын тигеҙләй, төҙәтә, һалынып төшкән ерҙәрен түңәрәкләп тарай, ҡупшылай, ҡыҫҡаһы, маһирлыҡ күрһәтә. Кәбән һынлана башлағас, Боҙлауыҡ тауҙан арты менән шылған малай һымаҡ, ул кире шыуып төшә. Шул тиклем бесәнде ырғытырға Көмөшбикәнең яңғыҙына ғына ауыр бит, икәүләп өйөргә кәрәк. Бисәм ҙур тигәс тә, ул ат түгел дә һиңә, тип уйлап ҡуя. Бер ҡуҙғалып китһә, бисәһе емереп эшләй ҙә бит, тик ҡуҙғатыуҙары ғына ҡыйын. Бөгөн дәрт тә, ғәйрәт тә ташып тора унда. Ғәләмәт! Етмәһә тегендә, алыҫта Гөлйемеш ҡыуаҡлығының аръяғында бесән күбәләп йөрөгән, мутлығы менән даны сыҡҡан Танау Нәжип тә был яҡҡа күҙ һалғылап ҡуя шикелле. Булыр ул аҙғындан. Кәбән күкрәкләнгәс, Ҡорбанғәле тағы өҫкә ынтылып ҡараны. Ҡайҙа ул? Яҡын да килерлек түгел. Был юлы Көмөшбикә оҙон һаплы һәнәген бесәнгә һөйәп ҡуйҙы ла, ике ҡулы менән Ҡорбанғәлене биленән алып, һелтәй биреп юғарыға сөйҙө. Ир нәҡ кәрәк урынға барып ҡунды. Кәбән осланғансы ул шунан төшмәне. Ос һәнәге менән ҡатын ырғыта бирҙе, быныһы салҡан тотҡан тырмаһына эләктереп ала торҙо. Кәбән осона баҫҡан һары күлдәкле, аҡ эшләпәле Ҡорбанғәле бер мәл Муса мулла йортоноң мөрйә башында торған ҡалай әтәскә оҡшап ҡуйҙы. Кәбән сыбығы һалынып эш бөткәс, Көмөшбикә уға оҙон арҡандың бер осон ырғытты. Икенсе осо үҙендә ҡалды. Ошо арҡанға тотоноп, Ҡорбанғәле кәбәндең теге яғынан ергә төштө. Күршеләр был тамашаны сәйерһенеп тә, көлөмһөрәп тә күҙәтте. Әммә шаярыу йәки үсекләү һымаҡ нәмә ишетелмәне. Әҙәп һаҡланылар. Ә үҙҙәре шаян, телдәр әҙәмдәр ине. Инсафлы кешеләрҙә сама була шул. Бынан ары йылдарҙа ла баһадир ҡатын үҙенең бәләкәс, күндәм ирен күпме тапҡырҙар лапаҫ түбәһенә лә, көлтә йөгөнә лә, автомашина кузовына ла күтәреп мендерҙе. Көлгәне көлдө, ул үҙенекен ҡылды. Хәҙер үҙе ҡулындағы ҡулъяулығын әсе йәшкә лысмасылатып, бейек йортоноң бейек болдоронда баҫып ҡалды. Күктәргә сөйөр ине лә бит Ҡорбанғәлеһен. Тәҡдир сәғәте һуҡты. Уны әжәл үҙе әллә ҡайҙарға сөйҙө. Эйе, был сәғәттә мәрхүмде гүр ҡуйынына һалып, уның өҫтөнә тупраҡ ташлайҙар ине. Ситтәге йәшел кәҫ менән уратылған ҡара түбә өйөлөп бөткәс, халыҡтың бер өлөшө тиҙ үк таралды, ә байтағы китергә ашыҡманы. Ерләү ығы-зығыһынан айнығас, һәр кем яңғыҙы ҡалып, үҙ уйын уйланы, үҙ тәүбәһен итте, үҙ рәхмәтен әйтте. Бында адвокат яҡлаған йәки ул бәләнән ҡотҡарғандар ғына түгел, яуызлыҡ эшләүҙән, хатта енәйәт ҡылыуҙан, уның арҡаһында тыйылып, ҡотолоп ҡалғандар ҙа бар. Йәки шуларҙың вариҫтары. Улар уйҙарын уйлап, үкенестәрен үкенеп, рәхмәттәрен уҡып, әлегә шунда тора бирһендәр. Беҙ үҙебеҙҙекен һөйләйек. Хәжәте сыҡһа, бында ла һуғылырбыҙ. Сыҡмаһа, мәшәҡәтләнмәбеҙ. Бына 3 ҡорҙаш тағы бергә, Силсәүит Кәшфулла, Алдар Нурислам, адвокат Ҡорбанғәле. Өсөһө лә бер төбәктә тыуып үҫте. Тыуған йылдары ла бер тирәләрәк, йәшәгән йәштәре лә бер самараҡ булды.
Шулай ҙа һуңғы хисапта иң олоға кесерәк Ҡорбанғәле сыҡты. Иң кесеһе олораҡ Кәшфулла тороп ҡалды. Ә бынан ары уларҙың өсөһө лә тигеҙ. Һөйләшә алһалар, һөйләшеп танһыҡтары ҡанмаҫ, хәтерләгәндәре хәтергә һыймаҫ ине. Дөрөҫөрәге, алдар һөйләр, Ҡорбанғәле һүҙгә ҡушылыр, Кәшфулла тыңлар ине. Һуҡма уға! Ҡорбанғәле сиңерткә шикелле һикергеләп йөрөгән бер сабый. Нурисламды үҙ алдағына үҙе ышаныусы йор малай итеп күҙ алдына килтереп була. Ә бына олпат кәүҙәле, һалмаҡ хәрәкәтле, һәлмәк һүҙле Кәшфулланың бала сағын төҫмөрләү ҡыйын. Бер ваҡыт бәпәй туйына һуңлаған дуҫына эсе бошоп, Нурислам йыйылған ҡунаҡтарға хәбәр һалды. Кәшфулла бит ул, малай сағында ла йүгерә белмәне, атлап ҡына йөрөнө. Алдар был юлы нахаҡты һөйләне. Бала саҡта уларҙың өсәүһе лә йүгерҙе лә, һикерҙе лә, йығылды ла. Ул көндәр ана ғына, Ҡаҙанғол тауының артында ғына кеүек. Беренсе герман һуғышынан 2 йыл алда ауылда яңыса уҡыу инде. Ҡайҙандыр ситтән елкәһенә төшөп торған оҙон ҡара сәсле, көлһөү йөҙлө, көрән буҫтау кәзәкиле, һоро ҡырма бүрекле Мәхмүт исемле уҡытыусы килде. 30-ҙы ҡыуһа ла ул буйҙаҡ ине. Өйләнергә форсаты, етешлеге лә булманы бығаса. Элекке Муса мулла мәҙрәсәһе мулланың үҙ ризалығы менән мәктәпкә әйләнде. Унда үҙең аңлаған телдә уҡырға ғына түгел, яҙырға ла, хатта хисап сығарырға ла өйрәтә башланылар. 3 тиҫтер быға тиклем оҙон ҡыш буйына мәҙрәсәлә иман шарты ятлап маташҡайны. Кәшфулланы атаһы мәктәпкә бирмәне. Ҡаранйылғаға Монасиф ҡарый мәҙрәсәһенә илтеп тапшырҙы. Игенләт тә йыллыҡ әжерен дә түләне. Ғариф наҙан булһа ла, пәйғәмбәр ғилеменә мөкиббән киткән кеше ине. Кинйә улын ошо ғилем юлына төшөрөргә ҡаты ҡарар итте ул. Бөтә төбәккә меҫкен бүрек тегеп кейҙереүсе ҡылған һаҡаллы Кәбир ҡарт менән йылдың-йылы ситтә атлы кәсептә йөрөүсе ауылдың берҙән-бер төрөпкәсеһе Ҡуян Шәйми ҡурҡаҡлығы өсөн түгел, оҙон тар ҡолаҡтары гел үрә торған өсөн Ҡуян тиҙәр, малайҙарына ғилем юлдары һайлап торманы. Ғүмер уҙҙырып, сабата туҙҙырып, урамда туң ат тиҙәге тибеп йөрөмәһәләр, шул еткән. Теге томаналар ошо уйындың күп заманалар үткәс, хоккей тигән тетрәткес сихырлы исемгә эйә буласағын алдан күрә белмәгәндәр. Шулай итеп, меҫкен бүрек Ҡорбанғәле менән төрөпкәсе Нурислам ер ҡатҡас та эреле-ваҡлы бүтән малайҙар менән бергә мәктәпкә китте. Ҡушаматтары уларҙың тыумыштан шулай ине. Ләкин тиҙ арала улар үҙҙәренекен яулап алды. Балалар шуға ғәжәпкә ҡалды. Ҡыш уртаһы етеүгә үҙҙәре китапта уҡығанды үҙҙәре аңлай башланы. Һорағанда ҡайтарып һөйләп тә бирҙеләр. Арала моҡоттар ҙа бар, әлбиттә. Ана баҙар урамының мотаһарынан уҡытыусы: «Өстө өскә ҡушҡас күпме була?» тип һорағас, «Күп була», тине. Уҡытыусы Мәхмүт уҫал, ҡыҙыу ҡанлы, ара-тирә ҡолаҡ та бора, ҡара таҡталағы һүҙҙәрҙе төртөп күрһәтә торған оҙон таяғы менән тәртипһеҙ шаяндарҙың башына ла тондороп ала. Үҙе ҡых-ҡых йөткөрә, ҡайһы саҡ тынын ала алмай быуылып тора. Быумаһы ебәргәс, йөҙө тәүҙә ап-аҡ була, шунан ҡара-һарыға әйләнә. Әммә һөйләгәндә мәгәр ауыҙына ҡаратып тота. Дәресте аңлатып ҡына ҡалмай, мейеңә сәйнәп һала. Уның бер ғәҙәте бар: һабаҡ белмәгән өсөн хәтерһеҙ миңрәүҙәргә асыуланмай ҙа, ә зиһенлерәк ялҡауҙарҙың, осоноусан отҡорҙарҙың, башлы әрпештәрҙең сәбәбе сыҡҡанда тетмәһен тетә. Мин һеҙгә аҡыл да, белем дә бирә алам. Аҡыл йыйырға, белем тупларға өйрәтергә тырышам,
мин һеҙ тиҫкәреләрҙе, ти. Балалар уның был һүҙҙәрен аңлап та еткермәй, әммә сирле абыйҙарының эсе өҙөлөүен һиҙәләр. 4 тәҙрәле бүлмәлә, оҙон тәпәш эскәмйәләрҙә 9 менән 13 араһындағы 20ләп малай ултыра. Һәр береһенең итәгендә шымартылған оҙонсараҡ таҡта киҫәге. Дәрес ваҡытында ул шәхси өҫтәл хеҙмәтен үтәй. Дәрес бөткәс тә уға ултырып рәхәтләнеп тау шыуырға була. Мәхмүт әле генә китаптан Туҡайҙың «Ғәли менән кәзә» тигән шиғырын ҡысҡырып уҡыны. Безнең Ғәли бигерәк татыу кәжә белән, менә кәжә ҡарап тора тәрәзәдән. Ғәли уны сирәм белән ҡунаҡ итә, кәжә рәхмәт уҡый, саҡалын селкетә. Түп түңәрәк күҙҙәрен уҡытыусыһынан алмай әсирләнеп тыңлап ултырған Мотаһар Мәхмүттә ниндәйҙер өмөт уятты. Йә, Мотаһар, әйтеп бир әле, кәзә ниңә һаҡалын һелкетә? 13 йәшлек буйсан үҫмер аяҡ үрә баҫты. Быны ул тәүге көндәрҙә үк үҙләштергәйне. Ләкин китаптағы кәзәне ул күҙ алдына ла килтерә алманы. Шуға күрә ҡайтарып һораны. «Ниндәй кәзә, абый?» «Ғәлиҙең дуҫы», тип сабыр ғына аңлатты уҡытыусы. «Ҡайһы Ғәли, абый? Ябалаҡ урамындағы Ғәлиме?» Бындай хәлдәрҙе бушҡа ғына уҙҙырмай торған Нурислам асыҡлау индерҙе. «Мөгөҙлө Ғәли, ҡуш мөгөҙлө!» 2 һуҡ бармағын 2 сикәһенә терәп, 2 мөгөҙ яһап күрһәтте. Бөтәһе лә гөж килеп көлөп ебәрҙе. Хатта Мәхмүттең күгәргән ирендәрендә лә йылмайыу әҫәре сағылып ҡалды. Тапҡыр һүҙҙең ҡәҙерен белә ине ул. Шуға күрә асыуланманы. «Ултыр, Мотаһар», — тине уҡытыусы. «Ҡыйын булһа, бынан ары мәктәпкә йөрөмә, өйҙә атайыңа булыш». Малай ултырырға ашыҡманы. «Ҡыйын да, бармаһам, атайым туҡмай». Мәхмүт ҡапыл сәсәп йүтәлләргә кереште. Өҫтәл өҫтөндә торған еҙ ҡыңғырауҙы үрелеп алып һелкетеп ҡуйҙы. Уҡыусылар быны тауыш баҫыр өсөн генә эшләнде тип, урындарында шымып ҡалды. «Барығыҙ, ҡайтығыҙ, балалар», — тине ул тын алғас. «Бөгөнгә дәрес бөттө». Ауыҙына ҡулъяулыҡ ҡапланы. Уның тамағынан был көндө тәү тапҡыр ҡан килгәйне. Ярты ҡыш үтеүгә Монасиф ҡарый мәҙрәсәһенән Кәшфулла ҡасып ҡайтты. Күңеле лә унда ятманы, ауылды ла һағынды. Атаһы өгөтләп тә, орошоп та ҡараны. Ләкин 13 йәшлек баш-баштаҡты еңә алманы. Тегеһе ауыр ҡарашын ергә төбәп, «бармайым», тип тик торҙо. Дөрөҫ, динсел Ғарифтың балаларына ҡул күтәрә торған ғәҙәте юҡ ине. Рәнйетеп, яҙыҡ алыуҙан ҡурҡты. Ҡарышҡас, ни эшләмәк кәрәк? Аяҡ-ҡулын бәйләп, санаға һалып илтеп булмай ҙа. Һарыҡ бәрәсе түгел, әҙәм балаһы. Ҡайтҡандың иртәгеһенә үк Кәшфулла иптәштәренә ҡушылып мәктәпкә барҙы. Һалмаҡ хәрәкәтле, тыныс тәбиғәтле, һәр һүҙҙе үлсәп, ипләп әйтә торған малай уҡытыусыға шунда уҡ оҡшаны. Тиҙ тоҡаныусан, еңел көйөклө, ҡауҙыр Мәхмүт тотанаҡлы, сабыр кешеләргә ихлас һоҡлана ине. Үҙеңә үҙең баш булыуға ни етә? Яңы уҡыусыға иң арттағы эскәмйәлә буш урын да табылды. Үҙе тыштан һүлпән булһа ла, зиһене күндә микән? Аҙна ла уҙманы, ул отҡорлоғо менән күҙгә салына башланы. Һорауҙарға яуапты ҡыҫҡа, йыйнаҡ ҡайтара. Һорамағанға ҡыҫылып бармай. Эре һөйәкле булһа ла, үҙен ыҡсым тотҡас, әллә ни ҙур күренеп, бүтәндәрҙән айырылып тормай. Бер көндө Мәхмүт, «Беҙ ҡайҙа йәшәйбеҙ?» тигән һорау ҡуйып, ифрат ҡыҙыҡлы дәрес үткәрҙе. Алыҫ яҡтар, яҡын ерҙәр, урмандар, тауҙар, йылғалар, шишмәләр, хатта әллә ҡайҙағы диңгеҙҙәр тураһында һөйләне. Баҡһаң, ирмәк икән ул. Беҙ Ҡолош ауылында ғына түгел, Аҡ Яҡуп волосында,
Өфө губернаһында, Рәсәй батшалығында торабыҙ икән. Батша тәхете Петербург тигән ҡалала икән. Тәхет ул мәсеттәге мөмбәргә оҡшап тора, ти. Уҡытыусы быларҙы аңлатыу өсөн ҡара таҡтаға аҡбур менән кескәй генә түңәрәк һыҙҙы. «Был ҡолош ере», — тине. Уны ҙурыраҡ түңәрәк менән әйләндерҙе. «Быныһы волос ерҙәре, унда бик күп ауылдар инә», — тип аңлатты. Теге икеһен йәнә ҙурыраҡ түңәрәккә уратты. «Быныһы губерна биләмәләре, уның эсенә бик күп волостар һыя», — тине. Инде бөттө тигәндә, элекке түңәрәктәрҙең барыһынан да ҙур, ҡалын ҡыршау эсенә алды. «Быныһы беҙҙең ватаныбыҙ, Рәсәй, уның ер-һыуҙары, ауылдары, ҡалалары, кешеләре хисапһыҙ», — тине. Ошо аңлатыуҙан һуң балалар өсөн донъяның сере кәмемәне, киреһенсә артып китте. Нисек инде ул? Һин бер үк ваҡытта Ҡолошта, Аҡяҡупта ла, Өфөлә лә, Петербургта ла йәшәйһең булып сығамы ни? Шулай ҙа сабыйҙарҙың күңеленә еребеҙҙең киңлеге, илебеҙҙең ҙурлығы тураһындағы уй орлоғо, хыял осҡоно һалынды. Мәхмүт иң алда ултырған уҡыусыға атап өндәште: «Ҡорбанғәле!» Малай һикереп торҙо. «Бына, әйтәйек һине, Ҡорбанғәле, өйөрмә өйөрөлдөрөп Рәсәйҙән ситкә, әллә ҡайҙа диңгеҙ аръяғына илтеп ташланы, ти. Ҡайтыр юлды нисек табырһың?» Арала иң бәләкәй, иң ябыҡ, өрһәң осоп китерлек еңел Ҡорбанғәле ҡапыл таралып төштө. Йөрәге әллә туҡтаны, әллә күкрәгенән һикереп сыҡты. Асыҡ зәңгәр күҙҙәренең яҡтыһы леп итеп һүнде, башы әйләнде. Бына дауыл уны баҫҡан еренән бөтөрөп алыр ҙа һауаға бейеккә күтәрер. Берәү ҙә уны ҡотҡара алмаясаҡ. Кемдең йөрәге етһен дә, кемдең буйы етһен. Ул һушын юғалта яҙып, ишек-тәҙрәгә ҡараны. Ярай әле, улар ябыҡ икән. Балаға саҡ ҡына йән инде. «Йә, Ҡорбанғәле, нисек юл һорарһың?» «Әлләсе?» — малай саҡ өндәште. «Ә ниме, унда диңгеҙ аръяғында ниме, беҙҙеңсә беләләрме?» — тине һәр һорауға гел һорау биреп ултыра торған һаҡау Ғәбделмәжит. «Унда диңгеҙ аръяғында һаҡауса белмәйҙәр», — быны тәҙрә янында ултырған һуғыш суҡмары Йәғәфәр төшөндөрҙө. «Һинән һорамайҙар», — уҡытыусының асыуы килә башланы ахырыһы. Ике яңағына ҡыҙыллыҡ йүгерҙе. Төрлө яҡтан төрлөсә яуап яуҙы. Тәүҙә телдәрен өйрәнергә кәрәк. «Өйрәндең, ти. Һине унда кем өйрәтһен? Ҡояшҡа ҡарайһың да, ҡайтыр яҡҡа туп-тура атлай бирәһең. Улай йөрөһәң, сабатаң туҙыр». Йыртыҡ ҡыҫҡа ең эсенән яртылаш сыҡҡан ҡул күтәрелде. «Үҙем әйтеп ҡарайыммы?» — тине Нурислам. Ҡалын ирендәрен ялап алды. Алдашыр алдынан ул, әйтерһең, һүҙ еңелерәк сыҡһын тип, ирендәрен шулай майлап ебәрә. «Үҙең әйтеп ҡара улайһа». Мәхмүттең тауышы ҡапыл йомшарып, йылынып китте. «Мин, абый, былай итер инем. Йә, иң тәүҙә мин Рәсәйҙе һорар инем. Телде белмәгәндәре лә илде белер. Рәсәй тигән бер генә һүҙ әйтермен. Шунан миңә юл күрһәтерҙәр. Китермен дә туп-тура Рәсәйгә килеп сығырмын. Рәсәйгә сыҡҡас, Өфөнө һорармын. Өфөнән инде Аҡяҡупҡа һуғылмай ҙа ҡайтып була. Имәнлек урманы аша туп-тура ауылға һыпыртаһың». Һөргөндәге поляк докторы Нурисламдың сәсен йолҡоп, таҙын ҡырып ташлағанда, аҡылын ҡырмаған икән. Башы эшләй. «Дөрөҫ, һин ерҙә аҙашып йөрөмәҫһең, афарин», — тип маҡтаны уны Мәхмүт. «Хәҙер белгәнде нығытып ҡуяйыҡ. Инде, Кәшфулла, һин әйт, беҙ ҡайҙа йәшәйбеҙ?» Малай, һәр һүҙен тос итеп, мөһөр һуҡҡан шикелле,
ышаныслы итеп әйтеп бирҙе. Беҙ Ҡолош ауылында, Аҡ-Яҡуп волосында, Өфө губернаһында, Рәсәй батшалығында йәшәйбеҙ. Тәхет тураһында ла ул онотманы, туранан-тура һорауға ҡағылмағас телгә алманы. Яуаптың теүәллегенә Мәхмүт үтә риза ҡалды. Бая ысҡынып тулап китмәүенә эсенән ҡыуанып ҡуйҙы. Был дәрестә ул хатта йүткермәне лә. Уҡытыусы тәү тапҡыр балаларға өйгә эш биреп ҡайтарҙы. Йоманан һуң, йәғни береһе көнгә, ауылдың биләмәләренә ингән кәмендә 3 йылғаның, 5 күлдең, 5 шишмәнең, 5 төбәктең, 5 урмандың, 5 юлдың исемен атарға. Яҙа белгәндәр яҙып килә, әлегә яҙыу өйрәнеп өлгөрмәгәндәр яттан әйтә. Үҙең белмәгәнде ололарҙан һорарға ла ярай. Ялдан һуң шәмбе көн дәрес йәнле башланды. Артта боҫоп, гел генә этлек уйлап ултыра торған һуғыш суҡмары Йәғәфәр беренсе булып ҡул күтәрҙе. Ул һул ҡулының бармаҡтарын бөкләй-бөкләй, үҙ белдеге менән йылғалар исемен һанап китте. Был ҡулының һуҡ бармағын ул былтыр һуға торған сәкән яһағанда балта менән сабып өҙгәйне. Дим берәү, Бәрһүән берәү, Назияз берәү, Тәмәнәй берәү. Бармаҡтар ҙа бөкләнеп бөттө, йылғалар ҙа тап-таман ғына килеп сыҡты. Йәмғеһе нисәү? Малай йомарланған ҡулын алға һондо. Бар йәмғеһе, абый, ошонда инде. Ул йоҙроғон әйләндереп бер ҡарап алды. 4 Күлдәр балыҡсы Насир ҡарттың ейәне Дилмигә эләкте. Тулы исеме Дилмөхәмәт уның. Рәхәтләнеп йөҙҙө генә теге. Иң тәүҙә Аҡманай, унан ары Былау, унан ары Йүкәлегүл, унан ары Барлыбай, унан ары Ҡапҡалы. Олатайым әйтә. Малай һамаҡҡа күсеп китте. Аҡманайҙа аҡ балыҡ, Былауында ваҡ балыҡ. Ҡолошонда суртан бар, Ишбайына үҙем сумған бар. Мырҙыһында һаҙан күп, Имәнлелә ҡорман бар. Ҡорманға ау ҡорған бар. Барлыбай ҙа бай буғай, Ҡапҡалыла ғына ҡапманы. Балалар үҙ төйәктәрендәге күл исемдәрен беренсе ҡат ишеткән шикелле йотлоғоп тыңланы. Уҡытыусы үҙе лә мауығып, ғилем алып ултыра һымаҡ. Зирәк уҡыусының һәр һүҙенә ул баш ҡаҡты, йөҙө асылып, яҡтырып китте. Ә Дилми былай ҙа ирмәк малай ул. Мәсет урамының түбән осонан юғары осона тиклем бөтә кешеләргә исем атап сыҡты бер саҡ. Бисмилла Ҡорбан мулла, 2-нсе Сирай Сорҡа, 3-нсе Камал Пырка, 4-нсе Бажа Сәми, 5-нсе Бурһыҡ Кәли, Биктаһиры Көҙгө Әтәс, Юлмырҙаһы Яҙғы Әтәс, Ниғмәйе Һоҫҡо Ҡолаҡ, Ҡотлойо Көйһөҙ Ҡунаҡ, Ғимран Оҙон, Әбди Ҡыҫҡа, Хәлимулла Бөкрө, барыһы ла шуларҙың байып-сереп бөткөрө. Һүҙгә тапҡырлығы өсөн Дилмиҙе Йәғәфәр иш күрә. Уға үҙе лә ҡул тейҙермәй, башҡаларҙан да яҡлай. Юғиһә ошондай тел менән ҡаҡҡыланмай, һуҡҡыланмай ғына йәшәп ҡара. Юл исемдәре Нурислам өлөшөнә тейҙе. Ул үҙенән дә ҡушып, юл иҫәбен самаһыҙ күпкә сығарҙы. Иң олоһо Ҡара юлы, унан ҡала Ар юлы, ҡалғандары Сәрән юлы, Ҡаран юлы, Туғай юлы, Һаҙ юлы, Тирмән юлы, Ҡаҙанғол юлы, Ҡошауар юлы, Аҡманай юлы, Мөкөш юлы, Станса юлы. Мин йәйәүле һуҡмаҡтарын әйтеп тә тормайым. Улары 100 йәмең булыр. Һәйбәт, етер, тине уҡытыусы. Мин дә берҙе беләм. Мотаһар ҡул күтәрҙе. Белгәнеңде әйт. Ҡылы Йомағол юлы. Дөрөҫ, тип хупланы Мәхмүт. Шулай күңелле генә барған дәрес бер мәле ҡапыл боҙолдо. Уҡытыусының ҡарашы баянан бирле тап-таҡыр итеп ҡырылған, йомро башын түбән эйеп, ҡымшанмай ҙа ултырған Кәшфуллаға туҡталды.
Йә, Кәшфулла, хәҙер һин әйт, төйәгеңдә нисә төбәк беләһең? Мәхмүттең тауышында ихласлык, йылылык тағы арта төштө. Малай ҡуҙғалманы ла. Нимә, ҡолаҡтан ҡалдыңмы әллә? Теге яуап ҡайтарманы. Уҡытыусының ике яңағына дәһшәтле ҡыҙыллыҡ йүгерҙе. Күгәргән ирендәре саҡ ҡына ҡалтырап ҡуйҙы. Тор, күҫәк! Башын күтәрмәй генә күҫәк бөршәйеп аяҡ үрә баҫты. Ниндәй бола? Ниндәй кәмит был? Йоҙроғо менән шап иттереп өҫтәлгә һуҡты. Кемгә әйтәм? Абый, абый! Тип Ҡорбанғәле алға ынтылды. Сипылдама, көҙгөсөбөш! Һорағанды көт! Эйелгән таҡыр баш яй ғына юғары күтәрелде. Һалҡын, хатта асыулы ҡараш туп-тура уҡытыусыға төбәлде. Был ҡараш Мәхмүттең ҡанын ҡуҙғатты, зиһенен алды, уны сығырынан сығарҙы. Былай ҙа еңел холоҡло дыуамал кеше, ауыр сирҙән йонсоп, ихтыярын тамам юғалтҡайны. Әле ҡасан ғына уны һоҡландырған сабырлыҡ, Кәшфулланың тотанаҡлығы хәҙер килеп нәфрәт уятты, үс тоҡандырҙы. Малайҙың сыҙамлығы уны быуып алды. Күкрәгенән бына-бына ҡан эркелеп сығыр төҫлө. Өндәш, һүҙ әйт, мәлғүн! Миңә өн сығарыуың кәрәк! Мөртәт һин, шәфҡәтһеҙ һин! Мин һинең телеңде асырмын! Малай йомро таҡыр башын ситкә борҙо. Былай булғас, минән дә шәфҡәт көтмә! Мәхмүт ҡара таҡтаға яҙылған яҙыуҙарҙы төртөп күрһәтә торған оҙон таяҡты үрелеп алды. Инде һелтәнем тигәндә, Ҡорбанғәле әсе итеп ҡысҡырып ебәрҙе. Һуҡма уға! Һуҡма! Һуҡма! Таяҡ, күтәрелгән ҡул аҡрын ғына түбән төштө. Кисә уларҙың аҡтыҡ һыйырҙары зыянланы, тине аҡ сепрәктәй ағарған малай. Өй эстәре менән ҡайғырышып ултыралар. Атаһы әйтә, Кәшфулла мәҙрәсәнән ҡасҡан өсөн Хоҙай ҡәһәрләне, ти. Ғәҙәтенсә Нурислам өҫтәмә аңлатма бирҙе. Быҙаулағанда ҡазалаған. Быҙауы ике башлы, өс аяҡлы булып тыуған. Ҡуш башын күтәрә алмай һаламда ята. Үҙем күрҙем. Был хәбәр үтә сәйер, үтә мажаралы булһа ла, малайҙарҙы шаҡ ҡатырып өлгөрмәне. Улар әле быға тиклем булған хәлдән айнып етмәгәйне. Бүлмәлә шылт иткән дә булманы. Кәшфулла шул баҫҡан көйө ҡаты ла торҙо. Уҡытыусы урындыҡҡа ултырып, ике усы менән ҡаҡ текә маңлайын ҡапланы. Байтаҡ шулай ултырғас, шым ғына әйтеп ҡуйҙы. Адвокаты ла табылды, алдары ла булды. Шым әйтте, ләкин әйткәнде бөтәһе лә ишетте. Ә бит ҡуш башлы, өс аяҡлы быҙау ысынлап та бар ине. Был юлы дөрөҫөн һөйләп, алдаҡсыға сыҡты Нурислам. Мәхмүт ҡулы менән ишара яһап, тәнәфес икәнен аңлатты. Балалар бүлмәнән инсафлы ғына, тәртипле генә ҡуҙғалды. Әммә эркелеп тышҡа сыҡҡас, яман ығы-зығы күтәрелде. Мәхшәр ҡупты. Тәүҙә улар Ҡорбанғәлене һырып алдылар ҙа төрткөләргә, тартҡыларға керештеләр. Мәғәнәһен аңламаһалар ҙа, «адбакат» тигән һүҙ уларға бик йәтеш, тос, ҡулай тойолдо. Һәр береһе ҡысҡырып, үҙенсә ҡабатларға тотондо. «Адбакат! Аҡманат! Атбанат!» Теге йылғыр Йәғәфәр малайҙың нескә генә оҙон танауынан тартты. «Адбакат Ҡорбанғәле! Адбакат!» Һиҙгер күңелле, артыҡ ғәҙел йәнле Ҡорбанғәлегә яңы ҡушамат «һә» тигәнсе сәп итеп килеп йәбеште. Бынан һуң меҫкен бүректе иҫәпкә алыусы ла булманы. Адбакат менән эште бөтөргәс, Нурисламды ситәнгә ҡыҫырыҡланылар. «Нисә башлы быҙау күрҙең, Нурислам? 6 башлы 7 ҡойроҡломы? 6 башлы дейеү була ул!» Нурислам дейеү күргән, малайҙар.
Дейеү күргәс иман уҡыныңмы? Уҡыған тейештан төбөнә. Алдар, алдар! Һеҙ 12, беҙ 2, тине Нурислам, бөтәһенән дә былайыраҡ ҡысҡырып. Һүҙ менән һеҙҙе еңеп булмай. Әләйһә, ышанмаһағыҙ, барып ҡарағыҙ. Ана Кәшфулла үҙе әйтһен. Ул алан-йолан ҡаранды. Был саҡта Кәшфулла Йәрмөхәмәт тыҡрығына барып еткәйне инде. Дәрестән һуң малайҙар был мөғжизәне, был ғибрәтте үҙҙәре барып күрҙе. Ғариф ағай һуҡраныбыраҡ булһа ла рөхсәт итте. Ярай, гонаһһыҙ сабыйҙар бит, тип уйланы. Ололарҙан сит әҙәмде яҡын ебәрмәне. Ауыҙ асып йөрөмәгеҙ, айыу бейетмәйҙәр бында, тине. Кискә быҙау йән бирҙе. Шулай итеп, Нурисламдың һүҙе дөрөҫкә, үҙе алдаҡсыға сыҡты. Алдар аты уға ғүмерлеккә тағылды. Бәғзе берҙә үҙ исеменән дә ысыныраҡ яңғыраны. Уны һәр саҡ ауыҙ тултырып әйтәләр. Алдар. Уҡыуҙар йырғанаҡтарҙа ҡар һыуҙары йүгерә башлаған сығына барҙы. Уҡытыусы Мәхмүттең сире көсәйҙе. Ул ҡан төкөрөп түшәккә йығылды. 2-3 тәүлек ятҡас, уны Нурисламдың атаһы Ҡуян Шәймей утын санаһына түшәлгән яҫтыҡҡа һалып, өҫтөнә ҡыҙыл сәскәле юрған ябып, өршәк үренә тыуған яғына алып китте. Күпте күргән йөк аты, күк айғыр, түбәләрҙә бәкәленән бысраҡ ярып, үҙәндәрҙә ҡорһағынан һыу кисеп бара бирҙе. Аҡ күбеккә батты, ҡара тиргә ҡойондо, әммә өшәнеүен һиҙҙермәне. Ни арба, ни сана юлынан 2 көн буйы һөйрәлеп барыу Мәхмүткә лә ауыр булды. Шулай ҙа икенсе көндө уның күңеле асылып, күҙҙәре йәнләнеп китте. Салҡан ятҡан көйө ул йотлоғоп күккә ҡараны. Ни мөғжизә менәндер тәрән итеп һулыш алды. Күкрәгенә уның гүйә аяҙ, зәңгәр күк ағылып инде. Сөнки кеше тыуған тупрағына ҡайта ине. Мәхмүтте мәсет тирәһендә мөтәүилле булып йөрөүсе ағаһы, берҙән-бер туған заты ихлас ҡаршыланы, ихлас ҡабул итте. Шәймәйҙән ул өмөтлө генә тороп ҡалды. Ләкин беҙҙең яҡҡа ул инде үҙе лә әйләнеп ҡайтманы, хәбәр-хәтере лә килмәне. Алдағы ҡышта мәктәп мөрйәһенән төтөн дә сыҡманы. Адвокат атаһынан меҫкен бүрек тегеү һөнәренә өйрәнеп, йортта ҡул араһына керә башланы. Һуңыраҡ үҙенән-үҙе төшөнөп, кейеҙ эшләпә баҫырға дәрт итте. Алдар атаһына иш булып ылау сапты. Ҡалаға китеп, 6 кәсепкә йөрөнө. Тиҙ арала буйға тартылып, һөйәккә ҡалынайып китте. Кәшфулла йыл самаһы өй тауығы шикелле ҡура тирәһендә аҫҡа ҡарап йөрөнө лә, сепрәк моҡсаһына бер түңәрәк икмәк, бер пар яңы сабата, бер күлдәк ыштан һалып, илдән сығып китте. Атаһы ҡырт ҡына ҡаршы төшмәне, үгәй әсәһе өҙгөләнмәне. Донъя баҫҡан ағайҙарының үҙ мәшәҡәттәре үҙҙәренә еткән. Улар ҙа тиҫкәре ҡустыбыҙ нужа бесәне ашап, бәлки ипкә килер, аҡылға ултырыр, тигән уйҙа булды. Былай үҙ һүҙләнеп йәки бартаңлап китмәне ул. Урал яғында алтынмы, баҡырмы, соҡоп йөрөүсе бер ҡуҡыр ғына ҡоҙаларына эйәрҙе. Малайығыҙҙы сиркәү манараһы урынына алтынға манып ҡайтарырмын, тине йомарт ҡоҙа хушлашҡанда. Нимә эшләп алтын уның үҙенә йоҡманы икән? Был турала берәү ҙә һорарға уйламаны. Шул йылды уттай ураҡ өҫтөндә Герман һуғыш асты.